Тыыннаах ийэлээх-аҕалаах сылдьан, күөл ортотугар быраҕыллыбыт кус оҕото, кынатын сарбатыан, үөһэ дабайыан, тирэҕэ суох, салгына уйбат, халлаана ыҥырбат. Бэл диэтэр ууга умустаҕына, тыла суох балык күлүү гынар, үөн-көйүүр көөчүктэнэр. Бу маннык ускул-тэскил улаатан, кини киһибин ээ диэхтиир, киинин чиҥэтэр. Онто баара, кииннээбитэ илиитин ууммат. Хата атыттар аттыгар, ол эрэн атын. Кини санаатыгар барытын кыайар-хотор, Ол эрэн, кини эрэллээх хотой буолбатах. Абаккатын төрөппүттээх ааттаах, ийэ эрдэ төрөөбүт буруйдаах. Ыарыыга, хомолтоҕо, үөрүүгэ-дьолго кини ийэтин төһөлөөх ыҥырбыта буолуой? Кураанах, күөлэ номнуо уолбут, көтөр үөһэттэн көрөр кэмэ кэлбит. Кытаат, кынаккын кыһыта сарбат кыырай, кускун киэр кыйдаан. Тойон хотой кыыл.